Ṣbaḥ lxir d rrbeḥ fell-awen, fell-akent, atmaten, tisetmatin i ɣ-d-isellen akka lawan-a, ansuf yis-wen ɣer umaṭṭaf Saɛid n Tirwal. Ass-a yid-neɣ axuni-nneɣ ameqqran, gma-tneɣ Ḥmed Ayt Abdelmalek. Si Waḍeḥ, si taddart n Waḍ Ṛeḥman. Ṣbaḥ lxir d rrbeḥ a gma-tneɣ Ḥmed. Azul, lxir. Keččini d axuni yettwassnen akk di temnaḍt-agi n At Wasif, ulac anwa ur k-nessin ara, mačči d ayen ara d-nqeddem i widak akk, tettwassneḍ aṭas, aṭas. Ad k-iɛuzz Rebbi, بارك الله فيك. Ɣur axbir belli bla ccek tesɛiḍ, tessneḍ, tselleḍ f Lḥaǧ Lmextar At Saɛid, ulac ur nsell ara yes. على كل حال, Lḥaǧ Mextar At Saɛid mačči d nekk. Sliɣ-as yiwwas ula di ṛṛadyu, yella di tektabt Mulud Mɛemmri, La poésie ancienne kabyle, d yiwen urgaz yeswan lɛerc. Ass-agi zma d-nini yeswa leɛrac. Mačči kan lɛerc-is i yeswa, walakin zzman yewwi-d yiwen n usefru. Yewwi-t-id f yiman-is, ihedder netta d wul-is. Ḥemmlen-t akk medden, ssnen-t akk medden, walakin Allah ɣaleb, yefka dderk d leɛtab i yiman-is. Yeqqar-as deg umeslay-agi: "Ay ul-iw, ay ummil, di lɛibad ḥedd war k-iḥmil, ttaken-ak akk tiẓeṭ deg yiles. D lɛaqel-inu amderkil, d lmuḥal ur tettbeddil, ad d-teddu neɣ ad d-teqqers. D aɛdaw ur d as-nettḥeyyil, ad t-nqabel s yiɣil, ɣef uḥbib nɛemmed times." Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ Ḥmed. Daɣenni yiwwas yewwi-d yiwen akkenni n yinzi, ad twaliḍ la sagesse, ad twaliḍ ma as-yefka Rebbi yiwen lḥaǧa d ameslay, xaṭer lɛibad ttṣerrifen idrimen, wagi yettṣerrif imeslayen. Yiwwas iwala-t-id yiwen n Tirwal ur tferka n ssiyed-nni, ur ẓriɣ anwa. Yenna-yas: "Anwa wahi di tferka n muḍa flan?" Yenna-yas: "Lebɛid ma d argaz, qqim akkin ffeɣ din." Ala, Rebbi, astaɣfirullah, mačči akka. Yenna-yas: "Anwa wahi di tferka n muḍa flan?" Ur t-id-yeɛqil ara, yenna-yas: "Ad ig Rebbi ur tettekkiḍ ara." Meḥsub ijedb-as ssiyed-nni. Lḥaǧ Lmextar At Saɛid, deg wul-is as-inna, yenna-yas: "Segmi ksim i lmelk, ad ig Rebbi lǧahennama ur ttekkeɣ." Daɣen iqqim amecwar n lɛali, yawed-as tiɣri-nnes: "Anwa i tferka n muḍa flan, ad ig Rebbi ur d-tuɣaleḍ ara." Yenna-yas Lḥaǧ Mextar: "Segmi ksim i lmelk, ma kecmeɣ lǧenta ur d-uɣaleɣ." Tis tlata, yenna-yas: "Lebɛid ma d argaz, qqim akkin ffeɣ", itṛebba ddaw tzemmurt ad t-ittraǧu. Armi d taqrib ad ilḥeq ɣur-s, ssiyed-nni iwala mačči d argaz ay iqazem. D yiwen urgaz nenna-d yeswa leɛrac, d yiwen urgaz ttqadaren medden, d yiwen urgaz iferrun timsal. Yuɣal yenna-yas: "Nnaɣ a Dda Lḥaǧ, ukan ẓriɣ d keččini, wellah ur d-giɣ tiɣri ɣur-k. Ar kkawen ifadden ur zmireɣ ad n-xedmeɣ ɣur-k. Ukan ẓriɣ d keččini, sserwet akken k-yehwa, ihwa-yak." Yenna-yas: "A mmi, imi tḥecmeḍ, qaddem-d. Iyya akka ad ak-n-iniɣ." Yenna-yas: "Tamezwarut, ad k-imen Rebbi s lḥecma inebgawen. Ad k-yefk Rebbi aɛeggal ur ɣennan imeksawen, yernu-yak dderya ur ḍsen yiɛdawen." Tanemmirt. Tanemmirt aṭas.